lálábàárò ọmọ. Tèmítọ́pẹ́ ló ní kí n máa wí pé ẹ bá ń kíyà mi o, ìyá lálábàárò ọmọ. Ẹ ló dé tòní o, èmi Lábíewì tún ti débi sèmi, mo fẹ́ kọ́ lọ́jọ́ bí òní o. Àṣeyí sàmọ́dún lálẹ́ Elédùmarè, má ló ń bínú pé mo pè yín lórúkọ tó lórúkọ àpè gbogbo ọba aládé náà yé. Ògúntùsì Mọ́jísọ́lá náà ni mò ń ké sí o, ọlọ́jọ́ bí òní o. Ọ̀sàmọ́dún tún sẹ̀mí sí lálẹ́ Elédùmarè ọba mi. Mo ní kò jẹ́ wọ́n délé bàbá yín kí n kọ́ mọ̀ kí yín lórí ilé bàbá yín náà kẹ́ mọ̀ pọ́n rírìn lẹ́nu mi oje. Ọmọ oníṣàájú wàrà o, ọmọ àrẹ́yẹ káròkò o, àròkò tán yẹ fò lọ, ọmọ onílẹ̀ àbùsì, oníkẹ́gbó kẹ́gbẹ́ o. Ẹ sàmọ́dún lálẹ́ Elédùmarè ọba mi, ọmọ nìkan jóun ẹkùn o. Àṣeyí sàmọ́dún o, àṣàmọ́dún sẹ̀mí ni, ọmọ olùkírìdìgìrì pẹ̀rànjẹ́nu gbó, ọmọ oníyàn kan gbé o, ọmọ òdára bírí sọ́wọ́ o. Àṣàmọ́dún tún sẹ̀mí sí lálẹ́ Elédùmarè ọba mi. Orógbó ti ní ẹ̀gbọ́n ayé o, ó ti ní olọ́lá, ó ti ní olówó, ó ti ní oníyì, ó ti ní olẹ́yẹ, ó ti ní ọlálàfẹ́ ẹ̀mí gígùn àìkú èyí tí ń ṣe bàlẹ̀ ọ̀rọ̀ ní òde. Òbí ti wá bí kú, ó ti bàrùn, ó ti bìbànújẹ́, ó ti bí àlànà ayé rẹ̀ ní. Torọ́dọọdún làárọ̀ rọ́gbó, ọdọọdún làárọ̀ Haúsá, ọdọọdún làárọ̀ mọ̀bì, ọdọọdún làárọ̀ mọ̀bì, ọdọọdún làárọ̀ mọ̀bì lórí àtẹ̀lé. Alájọ mi ò ní mo ní kó dúpẹ́ lọ́wọ́ Elédùmarè ọba mi. Ọ̀pọ̀ náà jọ bí inú ayé tó sì kú, ọ̀pọ̀ náà jọ bí inú ayé Mọ́jísọ́lá tí ò sí mọ́ o. Ọ̀pọ̀ ló mọ̀mọ́ ti lọ, ọ̀pọ̀ ló ti di péré tó di péré tó di péré fún Elédùmarè ọba mi. Ó tún jẹ́ kó tún rọ́jọ́ bí òní, mo lọ́sàmọ́dún tún sẹ̀mí sí lórí ọkọ̀ onírì ìbànújẹ́, lórí ọkọ̀ onírì wàhálà, lórí ayẹyẹ òmọ̀mọ́ ní sunkún lálẹ́ Elédùmarè ọba mi ni. Ọlọ́jọ́ bí o, Àṣeyí sàmọ́dún lálẹ́ Elédùmarè.